শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। কিন্তু জনজাতীয় মানুহে যদি খ্ৰীষ্টমাছ উদযাপন কৰে, তেখেতসকলৰ মন যদি খ্ৰীষ্টিয়ান হ'বৰ মন হৈছে, তেখেতসকলেও শুভকামনা দিছোঁ। কিন্তু আমি তেখেতসকলৰ লিষ্ট প্ৰিপেয়াৰ কৰিম। এই লিষ্ট প্ৰিপেয়াৰ কৰাৰ মূল উদ্দেশ্য হৈছে এইসকল ভাই ভগ্নী এতিয়া আমাৰ ধৰ্মৰ লগত থাকিব মন কৰা নাই, তেখেতসকলে অন্য ধৰ্মলৈ যাব খুজিছে আৰু যোৱাত আমাৰ কোনো আপত্তি নাই। কিন্তু সেই মানুহবিলাকক চিনাক্ত কৰা আৰু সেই চিনাক্ত মানুহবিলাকক অনাগত সময়ত আৰ্টিকল 342Aত এমেণ্ডমেণ্ট কৰি জনজাতি যিটো ST, অনুসূচিত জনজাতিৰ লিষ্টৰ পৰা তেখেতসকলৰ নাম বাতিল। Controversy solila du je Kristan dhormo lo he, aropé jodi Donyi Polo puja mamílo, gorom sin dolaye, odokké néng omang ké su indrupot gelamaye, supakké niyom niti kídídé ngolu mépagam paye, odokké supakké ngoluké dolu dolu do namghor dumala Sri Krishna ké, Ravon ké, Ram ké, édé ngolu mépagam paye, ngolu Mising réngam su kisuman jodi supak Thakur dhormo, édémpin jagat pinna ala dung, Bhagawat, édé bulu sin mépagam paye, aropé ngolu Abotani ké, hawai, odokké Donyi Polo ké puja moné jadé, hamdo kudum, Donyi Polo. Mising réngam kumríksudung Sodiya tokké Buroli bopé Bindas Jan YouTube channel so. Ngoluk Mising réngam sé, tayed dodem tapo madakkom na lukannak bona. Supak Christmas aninna Christmas so ngoluk Mising réngam sé kisuman Mising réngam so Kristan tani dutung. Angkabong odo Kristan doidok légangé, ludu je ngoluk Mising réngam so bottégamné tani kídídé ludu je Kristan tani kídídé ngoluk Mising réngam so homaj do dulamai SP, ST, ST ém pamai émna ludu. Acha, ngoluk Mising réngam so jodi Kristan homoyo dém madangna kapénami Dobur puja homoyo do Dobur bon dém bitok. Government mat, government kapil biman hémna jeda. Odokké Ali Aye Lígang bondo, bondo bipalage, Ali Aye Lígang din do Phagun polot jedak je Ali Aye Lígang dém bondo bipalage. Acha, protibad jodi modumílo hongram jodi modu hodai mopalage, hager dém success modan palage. Hémna madangna odokké ngoluk réngam sé bajarung ko galti kada émna lusukanna kapénamimílo. Ebar Christmas sé Kristan tani lendung ngoluk Mising réngam so kasing hémpila Kristan bon palage. Acha, ngolu lendo ado dokké ngolu kinna du je lendo ado dokké bo ngolukké Mising réngam sokké dhormo kodung Donyi Polo émnam ko. Donyi Polo dhormo dém ngolu réngam sé sekosine palon ne kamangi. Ngolu Mising réngam sé ulta Bhagawat, Thakur dhormo, sopa ngolukké réngam so aku lendung ko Kristan dé, Kristan dé tu develop bomna gídungai. Hamdo kudam Mising réngama jodi ngolu Abotani ké jodi dhormo rudém mopomna mílo ngoluk dress ém sin bodolai pai, aru ngoluk supakké je, ngoluk supakké puja mol dunam ké sin mépagam pai. Kapénamimílo ngolu Abotani ké puja monam dém Arunachal kídí sé modak, Donyi Polo puja kídí dém modak, Arunachal sé Nyishi kídí dém ngolu birokum somdak, Arunachal sokké ngolu lenne émdak, Adi kídí dé palon dak. Hédémpé palon pomna mílo, Donyi Polo ké puja dém palon pomna mílo, supakké ngolu namghor kídí dém ngolu mépagam pai. Supakké ngolu niyom niti kídí dém mépagam pai. Odo ngolu Mising réngam so Okhom amo tolo supak Himanta bí jela duman gorom doyok, gorom doyok émna. Mising réngam sin gorom dopai. Donyi Polo puja dém momílo pap kama. Aru gorom donne jade émna ngoluk jade. Aru Donyi Polo puja dém bomna dungkul gorom sin dolai ngoluk Mising réngam. Sek lodang dolamang émna. Kot likhise ngoluk Mising tani gorom dopamang émna. Odokké ngolu Donyi Polo puja mone jarungai. Majot dokké ngolukké kinne pane bojegol enmal langkula mane hoinu jegal dula ngolu niyom niti kídém bodolai paktone. Supak ngolukké bajarung ko hoinu hoinu dhorom molne dung, kintu manggap danna ngolukké Donyi Polo ké puja kídém kapé palon panaman kam niyom nem bom panaman bommap dung. Donyi Polo ké mondir kídí kabida, Arunachal kídí sé dung, Nyishi kídí so. Édém kamílo nolu posoye, ayep ngoluk réngamé kinmang, supak kétung sisano mang kusung Donyi Polo émna nem kinnung, puja dém kam bodo nem kinmang epé, ngo katung, aru ngo kangkítung, Nyishi tani kídí sé Donyi Polo puja kídí dém modak, ngoluk réngam susin agot dolo nam ko dumalang, totok, títok. Tílap lage milbong awa apongém típé lage émna. Doge tíngge lamem gengkam sumapé lage. Hédé ngoluk Donyi Polo puja. Hédémpé ngolukké donam tínam aru donam dém ngolukké kunu etat pap kama. Édém pidangna, odokké supaktung, Jisupé hané ngoluk Mising réngam sukké bajarung koi tani ka. Édém tung ngolu hangram protibad mol mutum nama. Ngolukké Mising réngam so jodi aropé mangkanna aíké dhormo dém ai palon sul dupé lage émna ngolu sin mada. Kintu réngam sé je, lenmang, rolakpé lenmang, aru loyu lomo ko jengrak hangram ne moda aku yogdakku. Ali Aye Lígang bondo dém bitomang bitomang émna protibad dém jela jela jetil dumíl kapil pamayen. Kupko jedak yokdakku Dobur dé lendom Dobur puja airto jedakku Dobur puja বন্ধ দিব লাগে, বন্ধ দিব লাগে। অসম চৰকাৰে ngolu বন্ধ দিব লাগে। Édémpé alkhapé okol panam kangkito. Édémpé okolosin pama. Kintu ngoluk hé Abutani ké ngolu lenpopané, bí ngolu abu hisapé dudo. Bí Donyi Polo puja modo, gai émna ngolum ikainé. Donyi Polo puja dé mopérung émna mémílo, ngoluk Mising réngam sok, ngoluk késon néng omang ké hindurput gédang mala, hindurput démsin gélamai. Ngolu Nyishi kídí gédang né mílo, gémada. Kapén na bulu Donyi Polo puja moda, eke bíro bumso, édémsin gélamai ngolu. Édé ekta ngolukké Hindu dhormo bulu, Hindu dhormo mone kori dokké bulu, Hindu dhormo mone kori dé, taniyém bapak dak. Muslim kídokém kato ketia bulukké Muslim tani kídokké ketia bulu Hindu dhormo bagam pam. Aru buluk dhormo dém bulu Musolman dhormo né, Musolman pé bomna na duda. Ngoluk so Mising réngam so supak sekai Kristan, sekai Bhagawat, sekai Thakur, édémpé bajarung ko sekai Sibom palon dung, sekai Sri Krishnam palon dung, dhup dhuna romna dung, tulohi amíngam, sekai édémpé ngoluk Mising réngam so sin imun bajarung ko dung. Sekai ekdom supak ko ngoluk Mising ponji dém lendung. Ei Ram Sri Krishna rup dém gela mane nokké dém dém pinne bana kati pai. Hémné ngoluk réngam so lendung. Odokké ngoluk Mising réngam so jodi Kristan dhormo dém sin amo mamílo, Thakur dhormo amo mamílo, hoinu hoinu dhormo kídém amo mamílo, hairuné agomé, ngoluk rélakpé jodi Donyi Polo ké puja dém mol dung group émna lumílo ngoluk goru adiném sin dola he, acha goru dém anné émna kulpil mani. Mani panam kamata telo Arunachal sok tani kídém meton ném, ané pé manitom hobo neki? মা হিচাপত মানিব লাগে, ভগৱান হিচাপত মানিব লাগে। ভগৱান হিচাপত কেতিয়াও মানিব নোৱাৰে। Édém tu ngoluk Mising réngam tatpé lagima, sekai Oxomiya tani ké jai mule ngolu jai mun pé lagima dé. Ngolu menjek goru, menjek goné, gorom kopai ngolu. Aku repai ku, aku hoy, édém piné sita menjek honé jadé ngoluk jat kídé. Odo arado hoinu dhormom kanggela, Hindu dhormo kídém kanggela ngoluk réngam so bajarung ko ekdom kisuman dhormo kídém kanggela ngoluk réngam sela. Amik logot do gímínna duné na, supak sin. Hamno kídém, réngama lumílo bajarung ko agom baridak. Abutani ké rule dém bomna dumílo gorom sin ngolu doladak. Aru gorom dopamam na ngolu Mising réngam do kama. Aru ngolum Sri Krishna, okkokkoi édé bulum palon nangkam na ngolu édé bulum kinma, kintu kisuman palon dé palon na ngolu, kintu hetu ligor manu nohoi ngolu. Original Hindu ar dé sinma ngolu. Hindu émna dudubon na, kintu side dang na ngolu kékír dé. Édém dul kinné kídé comment dém bitabo puna sé agom sém ngo kinna luma, aru kínggíp kinbatsul luma, kaduna na, kapén na mílo Donyi Polo ké puja moné kídé hindurput dém géma. Ha, Pasighat dém kato bíro murmang ngoluk kamsul dung. Nyishi kídém kato, Arunachal Pradesh kíso kato. Okoloi daggom ngoluk ekdom tribal, ngoluk kisuman tani kídé hindurput dém géma. Édém gélamai. Odokké gorom sin dolai, mam namai. Odokké ngoluk supak ké jitu mondir puja, édé namghor kídé je Sri Krishna mé Bhagavan pé tamdíkla matak, édém bulum tamdíkla mai. Odo bulu édém pé nohobo. Édé dhormo kídé kal dunam Arunachal sok, Donyi Polo puja patinam kém kaduna. Édém bulu odokké local ngoluk aké dressing ém gépai kodo, kégela matsigam jodak bulu, ekdom mane puja bidak danger pé, édém bulu ngolu bipai. Hémdo kídém Mising réngam so bajarung ko pajiling dung, édé pajiling nam doying kídém silo dekko kinmanggom si Mising ao hisap pé luto, odokké kapil sé agom sé ludunam nyemílo ngoluk Mising réngam so supak Christmas, édé Christmas dok loi kisuman news live kído bajila du je, Mising okoloi mane Christian do amílo ekdom Mising réngam do ST pamai émna ludu. Hémpila sé agom sém tatgela ludung jodi ngolu Abutani ké rule dém bom group émna lumílo Donyi Polo ké puja dém mopé émna sodi dumílo ngolu Mising réngam sok batte batte tani kídé okko mildungan nolu. Ki kori asile nolu? Supak aku jedak kupko jedak yokdak supak sin rélakpé lentok Donyi Polo ké mondir dém kapé mopayen aru Donyi Polo ké puja dém kapé ipayen. Édém nolu luirmapé ngolu kap kinyen. Supak réngam so bajarung koi ngolukké hommang lendung. Donyi Polo gomnam dém kinda. Kintu aji tarik oloké ngolu je kapé Donyi Polo ké puja dém mopayen kangkaima. Kinmangai. Thakur dormo émtung ayé bono do. Odo Kristan dormo gayé, ngolukké dormo dé ngolukké addanna kamaje, Musolman kídídok kémpé bulukké halla halla aru oinop kamang bulukké. Ngolukké je édémpé kama. Édém ngolu ai bonai, ai ekdom tik tak pé rule dém ngolu bonai supadak. Édé dormo kídídém na, édé ngoluk dormo kídídé karbar édé okoilo kamang. Kitab lo kamang, Mising dormo kídídé. Ekdom ngoluk dormo ké side dak. Mipak kídídok namgor kídído édílai nolum, porokko jokkedam kangkítangé. Aru édílai oinuko mokedangné, bunmangor pora kole ngoluk Mising namgor kídído apongém tídak, mipang namgor kídílai apotinam kangkítangé, kangkíma. Ngolu apotiné jadé, odokké, édém ngolukké Donyi Polom puja palon na dumílo, ngolu apongém tíladak, tension kama, tínggel dogela, mane, amem gengkam sumílo, iki au, iki émdo, odokké gengkam sumapé tírík tílangké dulamílo dém milbong au émdo. Abotani dok, Abotani ké rule pé. Édémpé idang na, aji supakké ngolu Christmas sok doidok légapé kisuman mane pe, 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 pe émna mane news lab baji tila dung. Kintu hangram momol tik hangram moto kamna ludune. আলোচনা যদি বহে, ঠিক আলোচনা হিতক, নুক্ষ নুক্ষ yok, যেতিয়া মানে ডবুৰ পূজা আহিব, ডবুৰ পূজা দিব লাগে, বন্ধ দিব লাগে, যেতিয়া লিগাং আহিব, লিগাঙৰ বন্ধ দিব লাগে, hémtíl, tíl dudak, ager dé kabomang. Aku ludakku sémpé ngolu lul duye mílo বুকুতে খোল নপকে émna ludak. আজিকালি বুকুতো খোল পকে। Jodi posoru mílo sorkar dém aina agom ko lumírulo, point dém lumírulo, régam sém aina ager ko léngkan mílo public é kapil support main, kapil ngolu Mising régam support main, ngolu tatkin mane, ngolu mangkin mane, ngolu kasin kamane. Édémé ngolukké ebar ngoluk Mising régam so, sé Sayangko, Dambukko, Pagroko, Moyingko, Daluko, Samuguriangko, émna lukam sumapé. Donyi Polok puja dém mokugom sin rolakpé molangkupé, odokké odok arado bajarungko ngolukké duye je Donyi Polokké puja mopénam mílo, Donyi Polok puja dém mondir dém kapé mopé lagiyen, aru karjo kídídém kapipé lagidak je, édém kinnéko lagiye, aru so Mising régam so Donyi Polokké puja dém jodi bompurung émna lumílo, rule dém kapé kapi pain odok légapé díngneko lagiye. Aru supakké sé Kristan dormo dok légapé pe pe émné kídí sé Donyi Polo puja dém lalen gela Mising régam sém léngkantok, ngolusin Donyi Polo puja dém ngolusin duye. Oke, bojéko agom sém lumabong, Sodiya tokké buroli bo takam Mising régam ém, odokké Mising régam sok botté botténé dormor bikhoye jon kinné kídí dok légapé sin, sé agom sém lukalak dan tomlo sin khema bilang, odokké comment box so janai bilang je, édé agom dém lukalak tomné, ngosin agi kinsula dokupé. Aru sémbupé nolum hanu hanu video ngém boma bitidla duyeku, odokké like, comment, share, subscribe pramném nolu delo sin mitpan mapé. Aru yampo sémbi piné video ako boma biku, nolu subscribe pramném mitpan mapé.